Disiturikiti ya Ntungamo obwahati erimu neyetebeekanisa okutongoza obukiiko bwa MK Army Movement aha kuhendera kw'okwezi oku ahi barikuza kutongoza na Burungi bwansi erikushagikwa General Muhoozi Kainerugaba. Tukareguma nitureeba ahandi nibigyenda omu maisho nibyetoroora kwonka Ntungamo nkaitwe kandi abakuzaara omwana tutagizire ki? Mbwenu twasharamu nkaitwe abazaire b'omwana Mukuru waitu, brother waitu ninga shi uncle waitu, itwe Ntungamo nitwe twagira ngu nitumwakiire, turonkinge, tupuripeyaringe buri kimwe kyona ekikwetaaga kureebeka ngu na Ntungamo yaaba emwe omu disiturikiti ezaakiire entunguuka ya MK. Nitubeeta ebiro 26 n'ebiro 27 kuba naitwe okureeba ngu omukoro ogwe twaguha amaani kandi gwagira meaning y'amaani munonga tukworeka ngu General MK aine obuhagizi oburi overwhelming omuri Ankole region. Burungi bwa nsi egi akagira onkingira Entebbe municipality so nahati nitwenda kugira ngu ebe nekorwa buri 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 kwezi buri kwezi buri kwezi so naitwe eizooba eryo turyaba niturunkinga burungi bwa nsi omu Ankole sub region. Ebigambirwe omu rukiiko rw'abanyamakuru orubaire omu tauni ya Ntungamo rwebembeirwe Polly Katwire, omuhwezi wa Chairman wa Burengyerwa-izooba. 99% abari omu MK Army Movement narishi abari omu MK omu MK units the MK Army, the Avengers, the team Chama naza groups ezindi twena turi abantu ba NRM. I myself Katwire Polly oriyo nagamba ndi General Secretary wa party ya NRM abwa Mbale City. Hakuba abo abakuba bariyo bakugira ngu maybe bakiriyo nibashoma bashoma embeera oku ekugyenda maybe ba nibo self seekers abu nkuhurira. Kwonka omuntu orikugira ati Muhoozi ninja kumuhagira Museveni yarugaho tinkureeba enshonga yoona ahabw'enki otashemereire kukigamba hati. Chairman w'abashuubuzi hamwe na n'ow'abakazi omuri Ntungamo bagambire aha ku betebeekaniise. MK nitumukunda nk'abanyantungamo kandi nitumwendeza obwebembezi burungi ahabw'okuba naaza omu bigyere by'abaitu abu twazaire tukakuza kandi abu tukuriire omu ngaro, General Museveni hamwe n'omukyara we Maama Janet Kataha Museveni. Abakazi bato, abakazi bakuru, abashaija, abashaija bakuru mwena mwimukiremu tuze omu kintu kimwe. Oku twakunzire Purezidenti Museveni tube nikwo twakunda n'omutabani Muhoozi Kainerugaba. Itwe nk'abahagizi be ba mobilizers twena ninyekundiire nitwe tukuteekamu sente zaitu kwonka tizikuruga owa Gen Muhoozi Kainerugaba ninga tizikuruga mu gavumenti abantu bakuteekateeka esente nitukuzeteeramu nk'abanya Uganda kandi muhagire Gen Muhoozi Kainerugaba. Ebiro 27 omukoro gwaitu nigwija kukorwa. Gashakwa Sheikh Abduratif.